In una notte tenebrosa di Minecraft un serial killer è appena entrato all'interno della casa della mia migliore amica Per proteggere i miei amici sono finito nell'essere maltrattato da quest'ultimo E adesso sono pieno zeppo di libidi, non sappiamo chi è, ma dobbiamo stare attenti In questo momento sto male friends, per farmi stare meglio, lasciate like Ehi la, come va? Dai, stanno benissimo di mettere in un angolino, oh il sapere è importante, non diventare ignorante Ma non mi interessa, ma non voglio diventare come te Ma mica come te, però non posso dire tu Ragazzi, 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 cavolo, ma che cosa cavolo sta accadendo qua, eh? Cioè voglio dire Non vuole un po' di cultura generale Ma può essere che ogni volta dovete mettervi a litigare voi due, madonna santa Non cercare ogni Non cercarò Va bene, ok, ok, fermi tutti, fermi tutti, va bene Allora, parliamo già del fatto che comunque dovremmo sistemare la nostra zona Come potete ben vedere non va bene Come perché, Grucco, ma ti rendi conto? No, Grucco, non va bene, c'è questo laghetto che dovremmo allargarlo È ancora piccolo Poi casa di Elox sembra, non lo so, una palude Casa di Rayon sembra un UFO Non lo so, è tutto strano Non va bene, Ray Eh, sì, vabbè, Grucco Dobbiamo sistemare il nostro villaggio Quindi io direi di smuoverci Dato che Zoe però è quella che ha farmato di più rispetto a tutti quanti noi Dovremmo prendere da lei i suoi materiali, tutti Dai ragazzi, comunque vi prego, vedete di sistemare queste cose, ok Ma vabbè, che cosa sia qua dentro? Li libri, scusate questi mette con questo bell'angolino proprio qui ci sono nemetti altri vabbè qua un po se questa armatura puoi togliere quella e vabbè fai contento a trucco togli quel quadro dai ragazzi vi prego aspettiamola ok andiamo andiamo ragazzi mi sta fissando non ho conosco chi ne ha invitato e io che cavolo ne so trucco è il tuo battere via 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 sasso cioè non sei invitato in questo server che cavolo che l'ha fatto entrare ragazzi non lo conosco ok ok va bene va bene a posto un cavolo di cavolo era quello io non lo conosco va bene va bene va bene lasciamo perdere ok allora dicevo che cavolo era quando mi ha dai ragazzi ancora lì ancora lì ma non lo so non lo so ma io ok ok dice di uscire dice di uscire ma non possiamo uscire dove è lui in questo momento esatto se ci facesse qualcosa a che scatta ascoltate ascolta un attimo scappate da questa parte va bene scappate da la città la città ok e che cosa vuoi tu oh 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 teniti quella cossa teniti quella cosa a a a a ai a a a a a a ai a a a a aiuto aiuto basta ti prego Che male Che male Ma cosa ti ho fatto Cacchio ancora che continui Ragazzi Che ti ho fatto Ti ho acconciato per le feste Non lo so Dai Ok Guarda è tutto rotto Tutto rotto E vorrei ben vederlo Ma chi era quello Che parlate ha detto qualcosa No assolutamente Non mi ha detto nulla Chi poteva essere Entratevi iniziate a picchiare Non lo so magari mi stai sul cavolo La faccia un po' brutta Ma scusami Ma hai fatto qualcosa a qualcuno di recente Ma chi è io Voleva farti del male Ma no Non ho fatto nulla Non ho fatto nessun torto Io sono stato sempre buono con tutti Si è proprio maltrattato Beh non direi che ti ha acconciato così Oh poverino Oh cavolo Sono da di andare a casa tua a riposarti magari Sì vado a casa via Ah Va bene dai Crucco Portalo tu Cosa Perché io lo devo accompagnare Facci tu Ma Dai Crucco No se questo lo picchi anche me Qual cavolo che ci vado Ah certo Sei proprio un pipone Vabbè dai Andiamo Sbri Lasciamolo stare Io vado a casa Questo antipaticone Eh sì Ti ho sentito Mi ha sentito Ciao Dai tranquillo Sbri Ma mi ha fatto un po' male Un sacco Mi ha quasi rotto una mezza costola Mi sa Ma pensi che possa tornare? Non lo so Chi cacchio l'ha mai visto quel tizio? Tu l'hai mai visto? No E allora? Che cosa voleva da te? O da noi? Non è la più palida idea Innanzitutto voleva sicuramente me Perché mi aveva fatto un cenno per far uscire gli altri Ovvero poi E tipo Da quel momento in poi Io ho aperto la porta E lui è entrato con una spranga Prima con questa Oddio Che cosa? Che cacchio? Vabbè Lasciamo stare Oh mio Dio Ok C'è qualcosa che si sta organizzando qua allora? Mi fai il favore? Prendi quelle cose e le spacchi per favore Mentre io vado dentro Sì sì certo Ma davvero? Allora Allora si era organizzato fin da prima sotto il nostro naso quello Ma chi è quella persona? Aia Aia Ah che male Ok Sbri ci sono Sì sono Coseduto Allora Secondo me Ce l'aveva con Allora l'unico motivo Per cui qualcuno Possa avercela con te E per tutti gli scherzi che fai I miei scherzi? Ma i miei scherzi sono belli Belli? Come belli? Certo Certo Noi ci rimaniamo malissimo E vabbè Ciò non significa che Non è una scusa per picchiarmi E farmi violenza su di me Zoe ma ti prego Qualcuno Non lo so L'ha fatto venire L'ha pagato per farti picchiare Non lo so Ma che stai scherzando? Un hit? Ma no Oh mio Dio Senti Io devo dormire Perché Dopo questa cosa Veramente mi sento malissimo Ok? Va bene Va bene Sbritai Buonanotte Io rimarrò qui a guardarti Senza Senza addormentarmi Va bene Va bene E Sicura che sei dormendo? Tranquillo Non dormo Tranquillo E poi ho detto Ma lo sapevo Che si metteva a dormire Vabbè Ok Non posso dormire Con questa acqua Che per me è così Cos'era questo suono? No È lui È lui No Non ci voglio credere No No Che cos'era? C'era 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 No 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 C'era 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 la sussilla C'era il killer lì Ma Ha spaccato il vetro Sì L'ha fatto per farti spaventare Senti Mi sono arrabbiata È ancora in giro Con la circolazione Non sta in mente di fare Scusa Andiamo da crocco Così siamo tutti insieme È ancora peggio Potrebbe mirare anche a lui Ha spaccato il vetro Mannaggia a lui Vabbè Dai L'unione per la forza Come non lo so? L'unione per la forza Quindi andiamo Ok ok Se lo dici tu Magari hai ragione Proviamoci Tanto che hai ragione Ok Sforzo di un po' Ok mi sforzo un po' Mi sforzo un po' Ah ah Che pio è proprio una testa di rapa Grucco Perché poteva Poteva farci entrare direttamente a casa sua Dato che è quella più grande Esatto Ehi testa di rapa È sta dormendo È antipatico Come chiudere la porta È perché voleva dormire per i fatti suoi Te lo dico io perché È sempre stato il solito egoista È stati roma Eh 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 ma che ci fate voi qua Eh niente Dobbiamo fare unione Perché fa la forza Non è di cosa scusa Grucco Non abbiamo rivisto Tu Tu non lo sai quello che stiamo passando a noi Ma in realtà Non era la prima Non era l'unica volta Che era passato quello Abbiamo visto Che c'era una mazza per terra E non solo questo Ma è ritornato E mi ha sfaccato un vetro Per far spaventare Zoe Eh ma Ma perché Per forza da me Scusa Ma io che cavolo ne so Grucco Non lo so Ma sei da un'altra parte Perché a me Rischiare che io prenda le botte Grucco tu ci devi dare una mano Grucco Ma perché C'è il nostro amico Non ci sono posto Potete andare Cosa E non è ci stato Purtroppo Dove dormo io Tu ci devi dare una mano Per scoprire Chi è il vero tizio Il vero tizio sono io Ecco Eh Sì sono io Ero io Sì Cosa Sono venuto io Sì Ero stato io Te l'avevo detto Ok Che cosa dobbiamo fare Non ne ho più Fallita idea Non lo so Io Sono molto stanca Vorrei andare a dormire Va bene Va bene Vai a dormire a casa tua Va bene Io Tenterò di cavarmene In qualche modo Ok Sbri Sei sicuro? Sì Sono sicuro Ci vediamo Zoe Ok Ciao Oh cacchio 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 È quel tizio Che mi ha trattato Così male Ok Perfetto Ottimo Ok Spegniamo la luce Magari mi porta No no Ma io di no Anzi La luce devo lasciarla Accesa Ok Adesso Posso dormire Senza problemi In teoria No No Ti prego Lasciami stare Lasciami stare Oh no No Aiuto Aiuto È qua Mi vuole ammazzare Lasciami stare Ti prego Lasciami stare Vai Vai a prendertela Con qualcun altro Idiota Come bagnarti i vestiti Eh Come bagnarti la testa Vai Vai via Io ti odio Mi hai fatto male Guarda come Mi hai ridotto Il mio cappuccio I miei capelli Dove vai No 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 St'è andato da Zoe St'è andato da Zoe No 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 E tu lo sai che c'hai Sai perché ti ritieni la maschera Perché sei brutto il culo Eh Eh E volevo dire Eh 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 Ti prego Ti prego Lasciami stare No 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 Tu hai fai qualcosa Sì La mazza C'ho la mazza La mazza Preso la mazza Preso la mazza Ok A posto Ah te l'abbiamo fatta Eh Ah Adesso come ci mi chico I buoni Oh cacchio Ok scappo dalla finestra Scappo dalla finestra Cacchio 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 Dentro casa di Grucco Dentro casa di Grucco Fregati Oh cacchio Quella testa di roba Non è possibile che quello davvero Ha tutto un arsenale Grucco Grucco dobbiamo nasconderci Grucco sta arrivando qua Grucco dobbiamo nasconderci Sta arrivando qua Sta arrivando qua Grucco Sta arrivando qua Dobbiamo nasconderci Dietro la finestra Guardalo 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 Venite venite Disversi la mano Venite qua Guardate Che cosa Ma scendete Ma c'è l'acqua Come dobbiamo scendere Ma scendete Oh cacchio Ma c'è questo posto Trucco Cavolo Qualcuno ha i blocchi Devo chiudere il pavimento Aspetta Lo prendigli tu Hai fatto Aspetta un attimo Ma quant'è che tu C'è questo posto E dove è diventro Un bunker Però non ho avuto Il tempo Visto che Sto usando adesso Cosa ma stai scherzando Sto facendo Quasi da ieri Però Cacchio Senti un attimo Ok Io sono messo Malissimo Non solo C'ho un braccio Che mi fa malissimo Ma oltre poi Siamo sotto acqua Per quanto ancora Non può stare qua sotto Fino a domani Non lo so Dovremmo aspettare Io C'è un problema Ragazzi c'è un problema Cosa Devo fare pipì Te la tieni Devi fare pipì Sì Mi prego Non farla Tienitela Fino a domani mattina È difficile Giro che se la fai Lo vado a dire in giro Te l'hai fatto addosso Ma vado l'acqua Che mi fa venire Te la tieni Guarda la terra Tienitela Tienitela Ok Ok Svegliati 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 Sì Cassina Ok Ci dieci Ok Ci servono dei blocchi Per costruire Che cavolo Aspettate Prendete dei blocchi Ok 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 Oddio ragazzi Ok No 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 Aspetta Aspetta Sali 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 E buttaci dei blocchi Va bene Non riesco a piazzare Ok Aspetta Ah cacchio Sperando che non ci faccia rimanere qui Eh Ok Forse ce la fate adesso Una alla volta Dai Vai tu Ok Uno Due Buttami i blocchi Rompimeli pure Se riesci Perché mi fa male un braccio Cavolo Sì aspetta I Salta ancora Ok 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 Aspettate aiuto Ok Resisti E E Ci riesco No Vai Ah Questo è uscito Ok Metto questo Questo Ah la luce del sole Che bello È stato il giorno Ok Non vedo il suo giro Oh che cavolo Mi devo asciugare Sono tutta bagnata Oh è vero Eh Ragazzi Sì Ehm Andiamo a vedere cosa c'è di diverso Cambiato magari Ok Dove vuoi andare? Andiamo a vedere A casa mia Voglio andare Ho paura Ok Questo qua voleva picchiarmi Voleva entrare Sempre A casa mia Quindi credo che Ce l'aveva proprio con me Lui Sì Oh mio dio Ma le persone Lo sono le mie ceste Oh cavolo Ha fatto Ha fatto Ha rubato tutto Ha rubato tutto Tutti barrel che avevo Aspetta qui c'è ancora una scuola La mia armatura Sì Oh qui c'è ancora una scuola Aspetta Aspetta l'orguglio No la voglio Sarà scordata Perché sarai idiota No cacchio Che cosa vinci nel rubare a me Lucco Ma vabbè Te la tengo io per sicurezza Che se stai messo male Però come facciamo Allora ragazzi C'è un ladro nel nostro server Dobbiamo trovarlo Esatto E bannarlo Eh sì Ma dove può essere Scuola Ti posso cercare È trattato malissimo Questo qua È stato proprio una pezza Ma non è che è passato Come una pezza Forse Oh Zoe Dovremmo andare a vedere O solo da te Perché ce l'avevo con te Però dai ragazzi Come si fa Una cosa del genere Non lo so Ma che diavolo È da Elux È da Elux Cosa E dov'è Elux allora Dov'è Elux allora Scusami Dove aiutarlo Eh Che cosa Non capisco Dove andare da lui Dobbiamo andare da lui Andiamo da lui Andiamo da lui Mi ho paura Andiamo andiamo Stiamo scherzando È stato Elux Per tutto il tempo Mi ha picchiato a Elux Ma Si è fatto picchiare da Elux Ma brutto idiota Ma come si è permesso Ora uso questa sfada Contro di lui Elux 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 Eri stato te Con la picchiarmi allora Di cosa stai parlando Elux Tu mi hai picchiato Eri jason Tre secondi fa No Elux Il coltello di jason No Elux Perché hai fatto una cosa del genere Eh vabbè dai Cioè Tutto questo tempo Hai fatto sempre tu Degli scherzi a noi Per una volta che te lo faccio io Te l'avrei di così tanto Ho capito ma guarda Come sono ritratto Ma si È stato bravo Brucco bravo Se lo merita Se lo merita Ma guarda Teo Ma guarda Teo Ma guarda Teo che faccia spietata Che c'ha Basta ragazzi Veramente Adesso io lo sapevo Che ti sembra geloso di me Elux E adesso Io farò un referendum Per dire che Mandare a far un bagno Elux dal villaggio Ecco E devi fare zeta pure Ma guarda come mi è ridotto Brava Stai scherzando No Ma guarda come no Ma guarda ti conto Che mi hai fatto fare pipì In un buco Appunto Volo d'acqua Sono veramente Sotto casa di brunco Perché eravamo spaventati da te Non ci voglio credere Che schifo Puzzi di Zoe È vero Puzzi di Zoe Io faccio profumo E anche la mia pipì Aia Va bene ragazzi Va bene Adesso Chi è che mi fa ritornare In sesto però Eh Pacchio Aspetta ma L'acqua santa Ma non ce l'ho Elux Ma mi ha rubato tutte le cose Lui me lo ero scordato Elux Mannaggia a te Veramente Ti faccio diventare a casa tua Un lime Dove cavolo sei Dove cavolo sei Ti vengo a prendere Ma non ce l'ho